dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta beba di carnaval. Nos ta yegando final di temporada di carnaval, temporada cu a pasa hopi lie. Mañana ta gran marcha y nos tin cerca nos awe Hensley Roberto. Le Prestige, ora mi menciona e nomber Le Prestige, ya tur hende ta imagina nan mes con Le Prestige tabata bin cu su trahenan y tur e 5 añanan cu Le Prestige tabata existi, nan a bay cu premio. Of no? Sigur, sigur. Hensley, bon bini den e programa cerca nos. Nos ta bay papia un tiki di carnaval. Con bin bo no ta den, bo no tin Le Prestige mas, con bin bo no lanta den otro grupo, con bin bo mes tampoco no ta participa activamente den un grupo di carnaval? Velasco, bon tardi, bon tardi na bo oyentenan di Extra. Nan ta wak bo tambe, ah? Ta asina cu despues na momento cu Le Prestige a lanta na 2009, nos a 20 april nos a funda Le Prestige, pero nos a participa na carnaval na 2010. Nos a bisa nos a bay pa 3 aña. Na momento cu e 3 aña a yega cu nos a gana, no hende ta ke pa nos a stop cu e grupo. Esey a pone cu nos a bisa nos a bay un aña mas. Anto ora di 2 aña yega cu nos a bisa 5 aña nos a rond af, anto esey a pone cu nos no a sigui mas. Pero mi mester bisa cu mi ta hopi orguyoso di mi mes den sentido cu nos a bay carnaval pa bin cu algo nobo, otro creatividad, bon ambiente, trahe bunita, bon organisa. Anto esey nan a cana perfecto, pero hamas y nunca mi a pensa cu Le Prestige lo por a kibra record den sentido cu gana 5 aña consecutivo grupo di aña, anto tambe cu prome premio di roadpiece. Si. Y ora bo a lant'e, bo no a bay cu den bo cabes cu No, no momento, no momento, pasobra ta tin hopi grupo grandi, manera bo sa, gruponan cu por a competi manera Vavavon, bo ta tin Lesim, bo ta tin Estreno, bastante grupo grandi cu ta den contienda, caché, anto ami no a pensa nunca cu nos lo por a gana nan. Pero Pero bo mes prome cu Le Prestige bo tabata participa den grupo di carnaval? Si, ami ta un miembro bieu di mi a bini di Grupo Sorpresa, mi a baila den Jumpheads, anto Tapa Tapa Solo tambe ta e ultimo, di e ultimonan cu mi a baila, di cual mi tabata yuda den werkgroep, anto eynan mi a bin desaroya e creatividad cu mi tin, anto cu mi a opta pa na final lanta un grupo. Ora bo, paso Le Prestige ta conoci cu bosan trahenan, bosan carosanan, semper tabata mi ke men cosnan extravagante. Con bo ta yega na e idea? Ta bo so ta sinta pensa bo idea o bo tin un team trahando cu bo? Mayoria di e carosa, laga mi corigi, carosa nos no a bay cune nunca, nos road piece si. Road piece, nos ta pone hopi emphasis riba e road piece. Nos bar, tur e detayesnan nos ta pone emphasis riba dje. Casi tur e trahenan cu nos a usa durante 5 añanan ta mi mes creatividad. Comida pa ta tin. Esun di perfume, por ehempel, ta mi señora ta un hende cu ta gusta colonia, ki cos dushi nan, enton el a bin aki bisa mi cu why not bin cu un idea di perfume, enton si ta di 3 aña nos a usa, pero e otronan mayoria a sali for di mi mes. Bo mes creatividad? Si. Y con bo ta desaroya esaki, Hensley? Bo ta cuminsa ta cu carnaval ta na modo di papia februari, december, bo ta cuminsa, ki temporada bo ta cuminsa prepara pa e grupo? Normalmente carnaval, ora momento carnaval caba, nos ta tuma un pausa chikito. Na april nos ta cuminsa cu tur e brainstorm, kico ta bay bin cune. Semper mi ta duna espacio pa otro hende si ke bin cu algo, nan ke mira algo. Pero hopi bia ta lag'e na mi mes over, enton esey ta pone cu mi ta bin, mi ta pensa algo, mi ta pensa, m'a pensa esaki, enton nos ta bay traha riba dje werken uit. Mi mes, mi no por pinta bon, pero den mi mente si mi sa con lo mi ke mira e final, e producto final. Anto tin bia mi ta traha riba popchi, corta chiki chiki, con mi ke skets mas o menos pa e paña bin. Cosidor tambe hopi bia mi ta bisa kiko e tin cu haci pa e paña tin e eindproduct manera lo ami ta desea pa e tin. Si. Hensley, si nos wak e temporada La Cima bay ultimo bia, Le Prestige a bay ultimo bia na 2014, ta 11 aña pasa, casi 12 aña pasa. No, 12 aña pasa. Si, correcto. Y den e temporada e con bo a mira e desaroyo di carnaval, e desaroyo di gruponan? Si mi wak bek e 5 añanan cu nos a participa, mi ta taña e temporada e carnaval ta den su gloria, pasobra ta temporada cu nos tabata tey, tabatin hopi competencia ke men di no tabata facil ke men bo no por a bisa cu ken ta bay gana precies, pasobra tatin dos tres grupo. super potente ku mi ta mi ta tin hopi rèspèt pa nan tambe na momento ku nos tabata tei ku ta ta pèchi af ke men di nos no a gana fásil. Pero despues a traves di años bo ta mira ku tòg e gruponan ta bira hopi mas simpel, e trahenan ta bira hopi mas, mi ta haña ku tòg e kreatibilidat ku nos tin di nos mes, nos nos ta hendenan, nos kultura mi ta kere tin hopi fantasia, anto mi ta haña yammer tòg ku nos ta laga tur e parti bai anto nos bai mas bien nos ta imita, mi ta haña ku nos ta imitando Brazil, Sint Maarten, kesei, pasobra bo wak e trahenan kasi tur ta hopi mas sexy. Lomba sunu, bikini. Anto mi ta bisa, mi ta haña hopi jammer ku un trahe por ta sexy, pero tòg mi ta kere e focus, enfoke mester keda tòg ku nos tur keda ku nos propio idea, ke mende nos ta hopi hendenan kreativo, anto pa nos no laga e parti ku nos ta kreatividat ei bai pèrdí, pasobra si nos no ta bisa nos tin un kos di nos mes, pasobra nos ta bira imitashon ora di otro un pais ora ei. Pero ora nos ta papia di e kreatividat, bo ta mira e kreatividat tambe Por bai den den e par bo e hendenan dja bini nan ke saka un tiki ki saka un tiki ya. Bo por desaroyá un kreatividat tòg ku bo por bisti un kos un tiki Sí, natural. eskotá. Sigur, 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 sigur. Bo por krea tur kos anto ku e parti un tiki sexy Sí. ku tòg hende ta komodo anto mi ta bisa tòg e sexy tambe e ta e ta e ta mará na kada hende tambe. Tur hende no por bisti e mesun trahe. Segun ami tòg bo mester por Parti den grupo pasobra bo ta haña un hende di nobenta sesenta ta keda otro den un cosa ke mende mi ta kere tòg tin grupo lo mester tene kuenta tòg den futuro kesei ku tòg bin ku outfitnan ku ta fit kada hende Sí, esei mi di puntra bo pasobra esei nos tabata stress hopi riba dje nos ta bin ku trahe ku tur ken ku bo bisti trahe ta keda bon den dje. Sí, ta asina ku. Sí, no, no, si hende ta bisa no, mi no ta keda bon den e paña, sí, no, no. Mi ta kere bo por hasi sexy, Ku tòg tur hende por e por fit tur hende si. Sí, sí. Awendia mi mi sa bo wak bo ta nan ta mane ta pròp e kurpa den un un paña Un size mas sin ke chikitu. ofendé nan hende pero No, sí, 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 pero e sí. ta mane kos ku eigenlijk Sí. e size sin ta bawa shon. Sí, mi ta kere ku e gruponan mester bay sera kabes tòg traha un tiki mas serio riba esei Sí. anto tòg krea algu otro ku tòg ta fit kada un participante. Sí. Por ta ku nos karnaval ta hañando e atenshon ku e tin ku haña pa e sigui desaroyá? Tòg no, mi ta kere mester bai bin mas promo. Anto manera mi ta bisa pa e produkto bira un produkto di nos, nos ta bai bèk na krea krea kos di nos mes i no imitá kos di otro. Anto asina ta meskos ku e tumba, eh. Nos tin tumba kinanan ku durante añanan ta zona henter aña. Tòg karnaval nos no ta trese e tumba, e tur e e esfuerso ku e e kantantenan ta hasi krea e tumba. Bo no ta bai skuch'é praktikamente bo no ta hende den marcha, bo ta hende un kos kisas di otro pais ta toka mas tantu den e karnaval ku nos mes kos. Si mi ku ehèmpel na momento ku La Prestige a gana e sinku añanan tur sinku aña nos a bai tantu Sint Maarten komo San Domingo nos a bai den e e gran marcha anto nos a bai ku nos CD-nan di e e tumbanan ku nos ta tin akinan Pa nan por a toka pa nos tambe por a baila. Pero grandi ta sorpresa ta ku nan ta toka nan kosnan. Nan kosnan. Anto ta dado momento bo tin ku pone preshon pa nan toka nos tumba. Anto bo ta mira ku ora nan toka e tumba e hendenan di nos grupo ta ku nan ta biba. Ke men di ke men nan ta sinti awor ta nos kos, awor nos por baila. Anto ta p'esei mi ta haña ta yamber ku si nos laga nos tumba kai toka kos di otro aki par di dia Nos no tin un cultura di bisa wel carnaval esaki ta di nos, pasobra tumba ta di nos, anto mi ta kere nos no bay traha tog riba dje pa e por keda un cos existente den carnaval. Y bosan Prestige sinku aña, segun mi ta un bia bosan a bay cu banda? Bosan no ta bay cu banda toch? No, tempo nos ta tin showtime prome cu Le Prestige, nos a yega bay cu banda, pero door cu e banda no a enseña suficiente, anto ora momento cu e djadomingo ora carnaval a caba, anto Nos a haña nos ku e miembronan ta asina rabiá ku djaluna nos mester a lanta urgente reuní ku e banda pa nan a bai drecha nan repertorio bini ku dos tres kantika mas pa djamas anochi. Anto ora na momento ku nos a evaluá despues di karnaval mayoria grupo a bisa no ban bèk DJ DJ. Tempu ei. Si boso ta bai ku DJ. Si boso bo ta tin e impreshon ku e grupo di karnaval mester bai ku un banda grandi pa e haña atenshon. Pero Prestige a gana sinku aña sin esei. Sigur, sigur. Nos a tin DJ Vibration, nos ta sinta ku nan, nos a bisa nos ke e dies tumbanan ku a sali den e promé diesnan. Anto semper nos a bisa nos ke un road fire di esaki, djesei, Tusendor. Di moda ku tòg e no ta keda sin nada, pero ora ku el a bira net andersom, e ta bira henter marcha Rosefire, anto af en toe un tumba. E mester net kontrario, e mester tumba, anto af en toe Roadfire. Roadfire, korekto, korekto. Anto awor aki, no, un kos mas tambe, mi ta ripará awor aki e gruponan ta mane focus pa mas tantu hendenan tin mas tantu partisipante, mas mion. Pero Prestige no tabata un grupo ku ta tin kuenta di doshen, treshen hende. No, Nos tabata un grupo. Nos a yega na un máksimo di shen binti i sinku hende, nos nos a kuminsá ku ochenta i sinku, pero nos a yega te un máksimo di shen binti i sinku, esei nos a keda mantené te na momento ku nos a a kaba ku sinku aña. Mi mester bisa tambe aserka ku e miembronan ku a bai fe promé aña, nan a keda konsekutivamente te final. Te final. Tur e miembronan a bai sinku aña kompleto. Ta dos miembro so no a logra di bida luto kesenan ku a falta un aña pero tur e miembronan a bai kasi tur e añanan. Kompleto. Si. Ense kon awor aki bo ta sinti bo ku bo tin ku para wak karnaval i bo no ta den dje? E e ta un sintimentu mixto pasobra e e problema ta dor di mi trabou mi no por haña liber tur aña pa mi bai karnaval kesei anto ora mi para wak Tin ora mi ta bisa mi ke tabata den, pero al mismo momento tin ora mi ta bisa e ta oke asina aki. Bo ta sigui wak para wak bo karnaval Si, si, kante si, kaminda. pasobra mi a tuma un desishon ora na momento mi a stop, mi kere ègt dediká tempu na famia, ke men e quality time pa mi ta hopi importante. Pasobra e karnaval e ta e ta un responsabilidat hopi grandi. Mi ta tin un team di directiva hopi bon mi tras e miembronan tambe cu a sostene e grupo. Mi ta tin echt hendenan cu tabata carnavalista, esey tabata di Le Prestige, enan tabata carnavalista. Ta tin un set di grupo hende ta bin nos ta traha full temporada di december, nos ta traha tur weekend di fecha bierne te djadomingo, nos no ta sede no ta cera binticuatro ora e ta keda draai. Pasobra fin december tur tur het pis ta kla, januari e siman di karnaval e djarason tur hende ta paña tur kos, e sobra dianan ku sobra ta riba road pis nos e traha kesenan e final touch nan di e grupo. Si. Karnaval ta un kos kostoso pa bo partisipá den un grupo? Si, e ta hopi kostoso. For di tempu di bosan e tabata Si, asina? for di tempu di nos e ta kostoso, pero loke ta hasi diferensha tempu di nos, nos tabata úniko sinku grupo, entre otro Lesim, ta tin algun grupo ku nos tabata join, Anto nos sinku grupo tabata hasi fundraising huntu e tempu ei. Anto e miembro ta bini lòt, anto e ta haña rebaho for di su trahe ku tabata yuda tòg e miembro ta paga tòg un preis redelijk ku e por a baila tòg den karnaval. Awendia mi a komprende ku no tin lòt mas, anto bo ta paga volle pond si. Si, si. I kosedónan. Fundraising ta segun mi ta mas tantu nan ta organisá un ke otro jumping, anto esei tambe ta manera. Kabando tiki tiki. Sí, dor ku e bandanan ta karo anto bo no ta bay generalisá sufisiente fondo pa bo por kubri bo gastunan. Sí, sí. Pero Renzo tene na kuenta ku karnaval ta un kos, un parti di nos kultura ku nos ta promové, ku nos tin ku bay promové mas tambe pa trese turista ke si. Bo ta haña ku nos komersiantenan tin ku hinka un tiki mas den dje? Sí, mi ta haña ku komersio mester yuda pasobra Kon ku bai pidi e temporada di karnaval, nan ta esnan sigur ku ta biba, pasobra nan ta kumpra paña pa bai tumba, paña pa bai karnaval, anto mi ta bisa ku nan mester por hinka algu mas èkstra den karnaval pa asina por yuda engrandesé karnaval. Anto yuda e gruponan tambe pasobra e no ta nada fásil pa bo ta pa bo tin un grupo. Sí. Kon abo tin gana di wak karnaval? Kon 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 bo tin gana di wak ora bo wak kon bo san tabata ku Le Prestige? I awor aki e desaroyo despues di 12 aña ku abo lo tin gana di wak ku e karnaval di Kòrsou. Si mi wak desaroyo ta bon mi ta bisa mi ta kere den mester tin desaroyo pa kosnan kana pa lo mehor pero mi ta bisa ku tòg nos ta tin nos tin hendenan ku tin hopi kreatividat yu Kòrsou ta hopi hopi kreativo den tur sentido si bo wak wak e kos di blue wave ke mende nos tin hopi ehèmpel ku nos por kue anto Ku nos mannan tambe mi ta kere tin hopi hende riba Kòrsou ku por krea kosnan leuk anto ku materialnan resiklabel ku ku tòg bo por krea algu bunita anto ku no ta kostoso anto mi ta kere pa nos purba mante pa nos Kòrsou keda nos karnaval sobrevivi nos un bay mantene tòg purba keda ku un kos original di nos kos traha i nos kos imitá òf kumprá dòrná keseinan. Kosnan ku nos mes a krea, pasobra bo tin algun grupo ainda ku tòg ta krea kos, anto mi ta kere e parti tambe, mi ta kere huradonan mester bai tòg ora di marcha tòg tene kuenta ku e gruponan ku ègt ta traha kos i no kos kumprá. Kumprá, si, si. Esei, e gome esei ta sosediendo hopi awor ke no e kosnan ku ta mas. Si, awor ke ta mas fásil, nan ta bo ta haña ku tin kosnan eksistente kaba, anto nan ta bira parti di e trahe. Anto bo por konta minimal e gruponan ku ku ta bini ku ègt kreatividat. Sí. Anto segun mi awor aki tambe e gruponan ta pone mas atenshon na trahe ku por ehempel un karosa. Pasobra tempu di Le Prestige mes bosan ta tin road piece. Sí. Hopi road piece. Nos ta pone hopi atenshon riba e road piece. Anto e rode lijn mi ta bisa e rode lijn mester kore for dilanti te patras. Nos nos ta tin un grupo di bailarina di kual tambe mester ta up en top. Fe ora bo mira e road piece bo ta mira e bailarina ta sigui den mes un trend ku e road piece. Despues bo tin e nos ta tin grupo di studiante ku tambe bo ta mira ku kada bes e e trahe ta bira mas grandi mas grandi ku te ora bo yega e e trahe di e grupo su totalidat. Anto nos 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 bar tur kos tabata en total nos ta tin nos mester bisa nos hopi mi ta hopi orguyoso pasobra fe ora nos ta lanta mi ta ta focus pa nos waiternan tur ta ta uniforma den la precies tur hende ta ta uniforma. Nos ta tin sinku helper, tur hende riba kaya tabata uniformá. No tin un hende ku jeans òf flenè, tur hende tabata disfrasá. Aunke ku bo no ta den grupo, bo ta wak karnaval si? Si, si, si. Mi ta bai pasobra mi ta sostené, mi ta sa kos di nos ta. Anto mi ta kere pasobra tin, hende tin, mi ta kere tin kos bunito, anto mi ta kere nos por mihó. Anto mi ta bisa e ta un ambiente, karnaval ta un kos ku semper mi a gusta, 35. 38 aña mi bai karnaval na tur, si. 38 aña. Awor aki mi tin tres aña ku mi no ta, mi no ta aktivamente den karnaval. Tres aña. Si, tres aña so? Tres aña so, si. Keda resien. Pero mi tin, mi tin un soño, mi tin un soño ku mas ku dies aña mi tin un soño ku un dia lo mi ke bai ku un individual pa un, un bia so. Un bia. E dei ta asina grandi, anto ta algu ku nunka bisto ta tin na Kòrsou. So, mi ke algu ku huma, ku awa, ku Ku sonido ke men di e ta e mester kore riba remote ke men di e ta hopi teknologia tambe ta wòrdu pero e ta un e ta hopi kostoso. Sí. Anto mi no por hasi fe mi sa ku mi ta kere si un dia mi un sponsor mi ta kere lo mi tòg lo mi ke hasi algu grandi pa Kòrsou anto bin ku algu bunita tòg si. Sí, nos no tin masha hopi individual mas. No, sí tambe ta hopi jammer. I antes tabata tin individualnan ku tur hende ta prepará pa wak. Osea tabata tin ta cuatro be ta Wout. Si ta tin Wout, ta tin Bibi, ta tin Bibi, si. Nos ta tin Refik Today. Refik Today tur hende ta osea ta warda den expectativa pa ora nan ta bay pasa. Si, hopi great, si, si ta great. Ke mende nos por haña. Tiki tiki nan kaba, mi ta kere, mi ta bisa mi ta kere ku e si e comercio tambe yuda sponsor hendenan, anto mi ta bisa ku un grupo bin pidi bo yud'é pasobra e ta necesario, pasobra pa nos carnaval existi Mester di sponsor. Sin sponsor e ta hopi dificil. Dificil, si, si. Ok Hensley, contento di a papia cu bo. Mi ke men unda nos ta topa bo mañan? Despe na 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 e gran marcha. Ban di unda? Ban di unda bo ta para? Mi station ta ban di Napa ne. Ban di Napa. Si, si. Ke ei ban nos tin cu wou. Sigur, sigur, Ok, sigur, ya, sigur. ya, bo sa sa. Si, si. Si, no, contento di a papia cu bo. Mi ta spera cu e soño cu bo tin ei bira realidad. Un dia mi ke ben pone dilanti tra riba dje, no laga e keda un soño. No, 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 no. Mi ta, mi ta kere el bira un realidad sigur, si. Si, p'e bira realidad. E momento no a yega ainda. Si, pa nos por haña bo komo individual, maske ta e ultimo bia pa bo show den nos karnaval. Sigur, sigur. Si. Masha danki pa e entrevista, Si, si, danki na abo, anto danki pa a deleitá nos durante sinku aña ku Le Prestige, i ku sinku aña largu a bai ku premio tambe. Sigur, sigur. Sinku aña konsekutivo grupo aña, anto. Sinku aña mi ora ut bis, mi ta bisa mi ta sumamente orguyoso ainda no hende no a kibra record ei, esei ta den historia di Carnaval di Kòrsou. Anto mi ta spera ku pronto lo tin un susesor. Si, ban spera, ban spera. Hensley danki pa kompartí ku nos i danki a nos hendenan na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.